তিনি 9 আগস্ট हायुं हानि बुसारकनि साल o salno roguyno tini haste gwnangui dalbidal motha bodol rok o salno palai tonglaio tini dalbidal thairogo obono rok saoino tini tipra mothabo dalbidal hangkor tei blok berem rogo o salno tini palai phai tongo omo haikeno tini ambasani bagmara lamprabo tini kaisa lahar himbotokni bisingtui khlaiui hoda dofarokni kanmung chunmung phunukmani bisingtui khlai tini o salno palaijaka tini ambasa tipramotha blok committee luajimung bai o relini yagolo khlaijaka bagmara ramplao kaisa o salno tuyui kaisa kokpirmung panda tini aro phaimanjak phaibeka dolai junalni chairman premlal molsom akon songno khoboi ambasa sabjunalni chairman kusharai riang tei YTF ni central committee ni secretary surojit mod akong songno tuyoi block ni achuk phang chinmoy koloi akon song o salno rok sawai tini kok sana thangei dolai junalni chairman premlal molsom jungno sawai khnarika tini All World Indigenous Day kotat ba chung saimanu ko borok bai hayungni besarokni sal palaimani din omo 1994 August 9 tariko mai salono kaisa UNO bai sakalaijak sara prithibi hayung gwnangaino je hayungni besa tongnai indigenous tongnai o sal no palaini ongthung ba o Indigenous Day hinai declaration khaimani aboni bisingtei chung Tripura o 2009 simi tini joratei 13 bar palai jakha sara Tripura no tini hayungni besarok bibinno districto bibinno blogono chung tini hayungni besarok ni sal no rugoi mai ke chung palai laika belekene chung tongthogo tini ambasa blog bai luajijak YTF TWF Tripura motha DEF soho chung tini o ambasa blog bisingo kaisa bagmara chini Tripura motha party ni office hoite yang chomoni joratei chung himboto himlaika abo kobang borok chini himlai dong omono chini tong sal karon chini hani besaro mai kai kaisa sal paleni bagai je ol kaisa UNO bai sakalai jamani abo chini bororok nibo chini Tripura sarok ni ba hayung ja hayungni jara besa tongnai rok omo sara prithibi no palaijaknai ba palaijakin tongo ambahe chini khabelai khai tongthogo tai aboni karibo tini ADC o chini headquarter khumlungo arobo tini o World Indigenous Day ba hayungni besarokni sal no palaijaknai aro charta o chini borom gnang ba chini belaino khasuk chini Maharaja Pradut Bikram Bono flag hosting khainai tini ja thanai rok aro thanglayo phiaba chini ambasa belaino hakchal hinai chung aro participate khaimalia je chung mansak oro TEF TWF YTF tai Tripura motha block bai luajijak mani bisingti no chung oro tongthothok khlai chung oro tini all indigenous palai mangka